Wah, sangat nyaman banget guys pakai mobil ATTO ini. Buat ibu-ibu, buat mahasiswa, semuanya pasti bakalan bisa sih pakai mobil EV ini. Ini gampang banget dipakainya, nyaman. Itu untuk penyesuaian itu sama juga kayak mobil bensin, sama aja Bapak Ibu. Kalau mau test drive langsung aja datang ke BYD TB Simatupang, bertemu sama Dayu ya. Dadah, jalan dulu, mau ke rumah customer. Dah.